Maluk sira, relasiona ho informasaun ka polémika ne'ebé mosu iha públiku kona-ba kontrata asesór ne'ebé ho númeru boot, no mós kona-ba kazu fallansu transferénsia saláriu désimu terseiru husi Ministériu Komérsiu Indústria nian. Tuirmai ita akompaña klarifikasaun husi Ministru Komérsiu Indústria, Señór Filipus Nino Pereira. Sin, ami dehan beibeik ona iha média ita rekoñese situasaun ida-ne'e. Ita halo esforsu ona, agora ita rezolve ona. Kazu 13. Saláriu ba désimu terseiru, balun tama daudaun ona, iha kedas dezembru ne'e. Saláriu baze ba funsionáriu permanente mós iha dezembru ne'e mós tama tiha ona, balun simu daudaun ona. Inklui sira ne'ebé mós halo protesta ne'e. Sira-nia saláriu tama tiha ona dezembru. Inklui mós ho désimu terseiru. Ba fulan ida-ne'e duni, sira simu hotu ona. Ba permanente sira, ba sira-nia saláriu baze, inklui mós désimu terseiru. Kazuais sira em prosesu, mós iha fulan ida-ne'e sira sei simu hotu, inklui mós ba sira-nia désimu terseiru ne'e. Kan totál funsionáriu hira? Hanesan? Totál hira, funsionáriu hira? Ba permanente ita iha 208. Ba kontratadu ou kazuais ne'e ita iha 403. Iha funsionáriu kontratadu ne'ebé kazuais balu ke mandatu remata. Sin, sin. Ne'e sira ba kazuais sira termina hotu iha fulan dezembru, ne'e? 31 de dezembru. Termina ona, entaun se kontratu termina, entaun para ona ka lae, sira la iha ligasaun ona ho ministériu. Bainhira prosesu be ita presiza dehan atu haree aumenta forsa traballu iha ministériu, tanba nesesidade ita-nia atividades ka programas balun ke ita presiza ezekuta, ho númeru hanesan ne'e, mak ita foin haree fila fali rekrutamentu foun ba ita-nia kontratadus ka kazuais sira ne'ebé mak ita presiza, ne'e bazeia ba nesesidade própriu ministériu nian. Ministru, klarifika hela kona-ba kontratu ba asesór sira. Daudaun ne'e sai preokupasaun. Sin, ba asesór sira-ne'e, ha'u hanoin foin lalais ne'e, iha lista ne'ebé mak sei espalla ne'e, lista ne'ebé ami bolu para atu halo reuniaun. Asesór sira-ne'e iha sira-nia área espesífiku hotu ne'e, klaru. Ne'ebé ita la'ós tau naran-naran de'it ba fó ba asesór sira tanba buat hotu iha kontratu ne'e, iha mensiona klaru iha ne'ebá, sira atu halo saida, halo saida ne'e, iha hotu kontratu sira-ne'e, iha hakerek hotu. I iha mós tékniku espesializada. Ne'ebé mak ita presiza para atu bele ezekuta servisu balun ne'ebé mak mais tékniku ke presiza para atu bele ita-nia tékniku espesializada sira bele apoia ba iha ministériu ne'e. Agora di'ak ona, tanba ita iha dekretu-lei foun ba kontratu termu sertu nian, inklui mós asesór ou tékniku espesializadu sira ne'ebé bainhira lei ne'e tama em vigor, ita sei halo ajustamentu ba nivel asesór sira, ba nivel mós ba tékniku espesializada sira. I nune'e mós ba iha sira-nia saláriu, sei halo ajustamentu tuir padraun ka tabela salariál ne'ebé maka fó sai husi Komisaun Funsaun Públika. Ne'ebé ita sei halo koordenasaun ne'ebé mak metin liután, ho esperiénsia ne'ebé mak tinan kotuk ita iha ne'e, ita sei kuidadu di'ak liután para nune'e tuir númeru ne'ebé mak ita presiza, nune'e sira bele hala'o servisu ne'ebé maka bele hatudu sira-nia prestasaun servisu. Ha'u hanoin ida-ne'e maka ita hakarak ne'e. Ne'ebé númeru ne'ebé mak sai ne'e, la loos ida. Bainhira ita implementa ona lei ne'e, dekretu-lei ne'e, ne'e ita sei aperta liután para sira tenke hatudu ona servisu ne'ebé mak mais kualidade i ho prestasaun ne'ebé mak di'ak ne'e. Ita sei halo avaliasaun ba ida-ne'e. Funsionáriu hira mak nia kontratu hotu foin lalais no karik hira mak la estende? Foin lalais ne'e, ita iha 403. La estende hotu kedas? Sin, se sira signifika dia 31 termina ona sira-nia kontratu ne'e, akhirnya sira mós la iha relasaun ho ministériu ida-ne'e, lae. Hotu ona. Agora ba oin mak ita hanesan ohin ami temi katak ita sei haree númeru hira mak ita presiza, tuir programa ka subprograma ka atividades ne'ebé mak ministériu ne'e iha. Ao contrário, bota.